Magrosaryo tana pu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kekatamu la pung pigunaman ding limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap Mayap a Pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamanuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Bapu Reyna. Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Kekatamu ya naman pung iyabe karing kekatamung panalangin ing kaladua ning kaparokya tamung i Nicanor Gutierrez, a kasalukuyang makaburul king Block 22, Lot 8, Barangay Santa Barbara, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, iyabe tala king kapasalamatan tamu, ing kapasalamatan na ning balayan ning banal a mayap a pastul, anti mu rin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Pina Mercado, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Zenaida Pagku, Mrs. Corazon Nictao, Eduardo and Frida Gomez, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Luz Angeles, Bognot family, Josefina Gosun, Erica and Erin Batak, Jane Maun, kambe ding karelang pamilya. Anti mu rin ing special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Romalyn and Rachel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layug Taran, Jing and Percy Labung, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, kambe ding karelang pamilya. Para king complete healing nang Danilo Serrano, quick recovery nang Alfredo Bognot, Fortunata Punzalan, at king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ri Edgardo, 9 days, Teofilo, Marion, Crescencia, king karelang 40 days. Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Victoria, Virginia, Wilfredo, Maria, Olimpia, Rita, Maria Dolores, Pampilo, Dominga, Monica, Andres, Rafaela, Jericho, Bonifacio, Francisco, Javier, Moses, Alvina, Teresita, at Derek. Ing ritu ning pamamuge at pamipuk king Banal a Kasulatan. Ing ritu ning pamipuk ampon pamamuge king Banal a Kasulatan, makapalub neng miyuman king kaugalian ning banal a kapulungan. Karing balang konsehu ampong pamipulung ning banal a kapulungan, pane yang magumpisa kaniting ritual. King Kaduang Konsilyo Vatikano o Vatican II, kilub ning aldo-aldo pamipulung da, uumpisan deng pane king pamipuk king Banal a Kasulatan. Iti gagawan ya ban ipaganaka karing obispung tatagun ing atyu ya kabusalan da ing Ginung Jesucristo, kapamilatan ding keyang banal a amanu, at bang maging tune talapasyag ning Ginu, sukat mung makiramdam la pamu karing keyang amanu. Ing Ginu tamung Jesucristo, kayabe taya kapamilatan ding amanu ning Banal a Kasulatan at karing sakramento. Inya sa't makanyan namu ing kagalangan tamu king Banal a Kasulatan a magkalub sikanan ampon kabaldugan king pamibie-bie tamu anting Kristiano. Ing Biblia ya ing sibul ning inspirasyun ampon patnube king kekatamung bie. Ing pamipuk king Biblia, metung yang pamipasyag king pamangilala tamu king ulaga ning Banal a Kasulatan king bie tamu. At potang pane tayang pagumpisan king amanu ning Ginu ding aldo-aldo tamung obra ampong gagawan, magsilbi ya iting imbitasyun king Ginu ing abayan na katamu. Ngeni pu, talakad ta pu at saksian taya ing pamipuk king Banal a Kasulatan. Mananu na sanang ing amanu ning Dios, a magpanumbalik at misusubli king sablang kayapan, yang kekatang maging sulu at patlube. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid and think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wondering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu kaniting kapagmasusyan ning banal a misa para king katlu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pagmasusyan taya naman pu ngeni ing Domingo na ning Amanu ning Dios, or the Sunday of the Word of God. Ing Ginu king Ebanghelyo ausan na katamu, nung makananu nong inaus ding minunang alagad, ban ipasyag ya ing mayap a balita at ing kayarian na ning Dios. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pamu, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ring sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigabu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing lugud a yaluk mu parating mimigit king maragul nang diling panenayan ning makatau ming kapagnasan, uling maigit kang maula kesa king makataung pusu. Pamahalan me ing balang pamisip, ing balang malasakit mi king bie, ban ding kekaming kakulangan at kaynan e ra apampanan ing panlalawe mi king kekang ligaya, o idayu ra kami king kapayapan a pengaku mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jonas. Migsalita yang pasibayu ing Ginu kang Jonas, ngana keya, Munta ka Nineve, ing mayupayang siudad, at ipasyag mu karing tau karin ing mensaheng binie ku keka. Inya memintu ya king Ginu i Jonas at minta ya Nineve. Ing siudad a king dagul na, mangailangang atlung aldo para lakaran, uli na ning lepara na. Melaus neng miglakad kilub ning siudad. Kaybat nang mekalakad metung a aldo, menaral ya karing anti kareting amanu. Kilub ning 40 aldo, malasak ya ing Nineve. Meniwala la ring memalen na ning Nineve king mensahe ning Dios. Inya pekiyari rang magayunu ya ing balang metung magmula king pekamaragul angga king pekamalating dili. Misulud lang imalan a megawa king langotsi, ban ipakit da ing sisisi la king depat dang pamikasala. Ikit na ning Dios ing depatan da ring tau. Ikit na king likuan da na ing dapat dang marawak. Inya binayu na ning Dios ing banta na, at e na na belaus ing sinabi nang parusan na la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ituru mu la kaku ding kekang tuntunan, O Ginu. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang tuntunan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a ketapang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan a lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, iti ya ing buri kung sabian. Ditak na ing oras a makatagan, at manibat ngeni, sukat lang mibie-bie antimong e talasawa ring talasawang lalaki. Detang manangis, antimong e manangis. Detang matula, antimong e matula. Detang manyali, antimong e ra bandi ing seli ra. Detang negosyante, antimong alang pansin king negosyu ra. Uling iting yatu king kabilyan na ngeni, e ne magluat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Malapit na ing pamagari ning Dios. Maniwala kayu king mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mesukul ya i Juan, minta ya i Jesus Galilea at penaral na ing mayap a balita ibat king Dios. Miras na ing mituldung panaun, nganang sinabi, at malapit na ing pamagari ning Dios. Sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan at maniwala kayu king mayap a balita daralan ku. Kabang maglakad ya i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon at i Andres, yatsa re king danum ing karelang lambat. Nganang Jesus karela, "Tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin, likuan da la ring karelang lambat, at tinuki la keya. E ya pa makaing mirayu king pamaglakad na, ikit na ding mikapatad a i Santiago at Juan, ding anak nang Zebedeo, atilu king karelang bangka. Sasadya da la ring karelang lambat, inaus na la namang Jesus. Kanita mu rin likuan de king bangka i tata ra a kayabe da ring makiupa, at tinuki la kang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Nanu ing reaksyun mu sung dimdam me ing lagyu mu? May, ngana. E ka pu mangabalawe, ninu ing mamaus kaku, nga mu. At potang abalu mu na ing mamaus, keraklan balu mu na nanung buri na, ne pu. Kekami pu, uling misan ne na kekeng amung, yan ang iyang daramdaman mi. Misan pu, dinuli ya ining kanakung darang bat king Amerika, balikbayan ya. Kaybat ning misa karin king Angeles, yaku pung migmisa, deng aliwa memanyiklod la. Bat kabira ating kulait, "May!" ngana. Uling malagad ku nya pung daramdaman itang ala yang amung, ne pu. "May!" ngana mu, "Kay mipalawe ku." Kaybat mipalawe lang kaya reng tau. "Ane pu karine," ngana, "ay, wa pin pala, amung, may," ngana. Uling e pu misan ing mamaus amung, ne pu. Medyu, pota mayaus ka lagyu, agad-agad makabalikid ka. Misan naman, magkape kami mikakaklasi, pare-parehu keng pari, apat kami. O neng ating mekakilala. "Amo," ngana, agnan-agnan, ikengan. "Ninu kaya ing ausan na nini kekatamung apat?" ngami. Uling ikami ngan, pari kengan, ne pu, bandang tau di parokyano ne pala ning metung kareng kaklasi. Sung inaus da ka lagyu, agad kang makibat, e wari. Nyanyang misan atin pung kukulait ken, ngana, "Poge, poge," ngana, "O," ngaku. "O, o, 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 o." Sukat neng ausan ita, e di kulait ku. O, ngaku. Kaluguran kung kapatad, ing kekatamu pung kapagmasusyan kaniting Domingo, ya pin ing pamanyaus na ning Ginu. Pansinan yu pu, kening ebanghelyu, ing Ginu, inaus na la ring minunang alagad. At king pamanaus na karela, o ini pin, pepakit na kekatamu nung makananu yang mamaus. Anya pung milabasan, liwa pa itang last week, uling Santo Niño ita, ita pung baptism of the Lord, e wari pu sinabi ku kekayu, ya pin ing inauguration na ning Ginung Jesus, nung makananung i Biden. Me-inaugurate ne, ne? O yan. Kaybat na nita, ngeni pin, umpisa na ne ing kayang misyun. Umpisa na ne ing kayang kasuyuan. Umpisa na ne ing kayang pamanupad king kaburian na ning Ibpa. Dapot, e na birian magdili-dili ya. Nune, menyaus yang kayabe na. Anya pin, o ining pamanaus na ning Apung Ginu kekatamu, kilalanan taya keng ebanghelyu, atlu la pu kanung I, letter I, ne pu. Ing mumunan dili, invitation. Kimbira na la. Tara, ngana, tara, tara. Kanyaman pu ing makukumbira, e wari lalu na sung pamangan, ne pu. Manyaman pu ing makukumbira. O, tung e ka mekumbira, o, ita ing masakit. Nya pin pu nung alimbawa, ing metung kareng kakaluguran, mag-senior ya, pigtau re reng anak na, aro, maragulan kaybat, atin pang imbitasyun. E gana-gana, midinan imbitasyun. Ika, lika. Nang panamdaman mu. E ka mangapaisip, nanu kaya ing milyari? O tera ku rugu kimbiran, nga mu. O yan, potang e ka mekumbira, medyu manamdaman ka e, manasakit ka. Agyang pa sa nge kumunta, nga mu, tamu man sa dininan na kung imbitasyun, dininan na kung importansya, nga tamu. O ita pu ing importante, itang importansyang mipagkalub keka. Anya pin ing Ginung Jesus, king pamanaus na karela, dininan na lang maragul a importansya ding keyang alagad. Potang kai sakan ta, melaus itang birthday, potang kai, bigla ka mig-Facebook, ikit mu, makalitratu pa, kasaya ra pa mu, nga mu, o ne ika ala ka kasi, e ka invitation, e ka maka-invite, ne pu, e ka mekumbira, ngana sabian mu, sakit ko sana tiyan, nga mu, ketang marakal dang pengan. Uling, ita pin ing masakit e, itang milako ka, balamu mo importansya karela. O yan ing pamanaus ning Apung Ginu. Potang minaus ya, He invites you because you are important. Importante ka kaya. Nanu ing kadwa? Ing kadwa pu, ya pin itang potang kimbiran na ka ning Apung Ginu, yayabe na ka. He includes you. Second I, include nge pu. Yabe na ka. Anya pin pu ing Ginung Jesus ngana, tara, tuki ka kanaku. Kayabe ra ka. Kasakit pu ing e ka kayabe, e wari. Anak ta pa pung malati, potang mamialung na la. Tara, makiabe ka, nga, ay, saya mu, makiabe ka sa likutan, kiabe kang patintero. Pero su sinabi rang, o yan na, o yan na. Tara, e taya yabe, nga mu, ita mu nang mamialung. Nang panamdaman mu, masakit, ne pu. Tang e ka kayabe. Ngeni mang medyu makidad ta na. E wari neng kai dasan mu la mu reng kaluguran mu. Mipagkwentu la. Aro, ili nong ili. Sagakgak nong sagakgak. Gulisakan la pu keng pamagkwentu ra. Potang nyang linapit ka, tinuknang la. Nang buri na sabian. E ka kayabe, e ka kayabe keng pisasabian, ne pu, kekami mu yan, ngana. O tinuknang la. Balu yu pu, tinuknang la, kasi ikang pisasabian da. Anya pin mengapatuknang la. E ka kayabe, masakit pu at masakit potang e ka kayabe. O yan pu ing sabian nang kadwa king pamanagkat na ning Apung Ginu. Inclusive ya, you are all included. Kayabe ngan. At ngaku pin maralas daramdaman taya ini keng pisamban, ing pisamban kasi manabe ya, e ya manabi, ne pu. O yan ing keyang kaduang pamanagkat kekatamu. At ing katataulian, kaluguran kung kapatad, ing Ginung Jesus, gustung inaus na ka, buri na ma-involve ka, ing katlung I, involvement. Tang makiagum ka, makisanmetung ka, you will be mixed up kaya, makiyagum ka king bie na. Nya pin sabi na, gawan da kayung magliligo karing tau, ne? Magmamaster, magpapaypaypay, sardinas na ngan pala reta. Ali, magliligo karing tau. Nanu buri nang sabian? "I will make you fishers of men," ngana. Tinasnopu da ngalan. E na kayu mu kabud manasan-asan. Mas matas kanyan, ing kekayung dakpan deng tau, magliligo karing tau, fishers of men. Tapung metung a kaluguran a pari, ngana pa sinabi, buri me pang itas yan, not only fishers for men, but become fish for men. Ika mismu ing maging asan para kareng tau. O, ligtas ing paring mataba. Kasi fish ya mu. Nung pig for men ya, pwede ku siguru. Pero, o, ita pin, fish for men. E, wari tamu pu, balu kekayu Bacolor, kekami pu kasi king Angeles, anggiyang nanu ya pa yan, asan. Nang asan mu ngana, babi ngana. Kekayu pu makanyan naman, ing ulam pu kasi kekami, asan ya ngan e. Nanu ing asan mu ngana, gule ngana. O yan, ing sasabian na, balamu mu ing pahiwatig na kekatamu, na we become fishers for men and eventually fish for men. Nourish them, sustain them, ngana, at makananu mu lang papanatilian malusug ing karelang pamikakatawan, e mu pamikakatawan nune ing spiritual life da reng taung deti. O yan pu ing panagkat na ning Apung Ginu. Telaga taya pu at petenti taya ing Santung Kasulatan, the Word of God, the sacred scriptures. Pane mi pung sasabian kekayu na kaming pari, aliwa mu ikaming manaral, aliwa mu ikami ing mipapasyag king mayap a balita. Yes, we read the Word of God, we reflect on the Word of God, but it does not stop there. E ya pu mayayari karin. Ipasyag taya ing amanu ning Dios, ipasyag taya ing mayap a balita. E naman itamu ngan talan mikroponung kalupa ning gagawan ku ngeni. E naman itamu ngan munta keng pulpitu at magumpisa tang magsalita nang magsalita. O ine, tiru na na ning Apung Ginu how to preach the Word of God. Makananu? Unang dili, you invite people. Agkatan mu la, agyagan mu la, at gawan mung vibrant, mabieng mabie ing amanu ning Dios king mismung bie mu. At ing kadua, include them. Iyabe mu la, e mu la tatabi deng tau. Kanita ka tagapagdalang mayap a balita. At ing katataulian, include them, ne pu. Tara, tuki ka kanaku. Ituki mu la. E mu rugu lalakwan. Uling keng pisamban, alang mitatabi sana, alang malalakwan, alang mililele. Nune ing sabla, miyayabe. Uling iti ya ing mayap a balita, iti ya ing kayarian na ning Dios. Anya ing panagkat na kekatamu, itamu ngan, maging tagapagdala na kata ning mayap a balita, at ipanaral ya ing kayapan, ing ganaka, at ing lugud na ning Dios. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang buntung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ipanalig tala king Dios a Ibpa tamu ing pamangailangan at kasakitan na niting yatu, at ngatangan pung manalangin, Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para king Santa Iglesiang mal kekatamu, ban ing Ginu saupan neng manatiling mibabayu king keyang sarili, ban manatili ya king dalan ning ebanghelyu, at saupan no ring taung mibie-bie kaniti anting mayap a balita, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mo ring pusu mi. Para karing milalakwan karing karelang lambat, ban tuki king Ginung Jesus, tune sanang misane at mayayakit ing turu at aral ning ebanghelyu king karelang pamibie-bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mo ring pusu mi. Para karing magsaya, ban mirikil lang panaun matadtula karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mo ring pusu mi. Para karing tatangis, ban e la minalako kapanaligan king oras a langi na ing karelang lua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mo ring pusu mi. Para kekata ngan, ban ing Ginu ibie na kekatamu ing tenakan magaral mitmung kaingatan king ebanghelyu, at mibie-bie king lalung matalik a pamisanmetung kang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mo ring pusu mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ibayu mo ring pusu mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manatili mu keng ausan, O Ginu, at ibie mu naman kekami ing sikanan makibat king kekang aus, kapamilatan ning upaya nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain. Ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na, ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, inya ngami ngan pupuri. Santo, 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 Dios makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ka, Kristo sinubli kang mebie, Kristo datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo mete ka, Kristo sinubli kang mebie, Kristo datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus tamu king metung tang malugud a Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igyas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Huwag mong naisin lisanin kita, wala kong hangarin ika'y mag-isa. San man magtungo, ako'y sasabay. Magkabalikat sa paglalakbay. Ike aking ipagbubunyi at iibigin ng buong sarili, san man abutin ng paghahanap, ikaw at ako'y magkasamang ganap. Ipahintulot nawa ng Panginoon, di kamataya'y maglalaho, anino ng kahapon. Huwag mong naisin lisanin kita. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka, ing Ginung Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka, i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Dios, lubus mayupayang Ibpa, mananu na sanang ing bayung bie pigkalub mu kekami, pasulungan na ing lugud mi, at papanatilyan na kami king tula ning kayarian mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Uli na pin pu ning Bible Week kanyan ing daratang a Domingo ngeni, e ta naman pu pwedeng ating dakal a activities keng pisamban, anya mostly online ngan. Sana pu by this time, kayabe ta na, nanu ing auskan ta, friend ta ne ing Good Shepherd Parish Facebook page, ne pu, kaya i-follow taya. Kasi pu atin karin deng aliwang activities karin la maganap, atin pung verse for the day, alimbawa, atin pung metung abak, metung afternoon, metung pung evening. Balamu mengadi ta na naman at megmasang Biblia, atin la pung short reflection, ipagkalub ne pu ning Ministry on Formation. Anya sana pu, subaybayan ta la reta. Atin pa pung aliwa pang activities ne pu. At kaybat atin pung mekapangutang, very briefly mu pu, makananu yang masasanitize kanu ing pisamban. Lugud ning Apung Ginu, mekapag-procure ta na pung aduang virus disinfectant machine a gagamitan tamu pu every after the Mass. Anya pu reng maranun daratang kayu, kekayung 8 o'clock, dasan ye pu ing pisamban, balamu atsu ka keng ulap ne pu. O ita pu ing pamag-disinfect. And then after the Sunday Mass, mengari yang kaybat na naman itang Christmas season, peka-disinfect ya pung chlorine ing egana-ganang yan, anya pin medyu balamu manamuti na ing egana-ganang ngeni keni, uli na pin pu ning kaka-disinfect ne pu. We are trying as much as we can na virus-free ya ing kekatamung pisamban, anya aduan mi kekayu, sana pu makipag-cooperate kayu pu, tapung lulub kayu keng pisamban. Tutu pu malambat, tutu pu dakal a resa-resang kailangan gawan, pero para kekatamu ngan pu ini, ne pu. Anya pin pakisabi kung mayap, detang kekayung contact tracing forms, kuma na kayung mapilan, bang kanita, kadatang yu keni, e na ko kailangan manintun pang ballpen at pipasa-pasa ye ing ballpen, ne pu. Karin pa mu i-fill up yu ne, karas keti, sa-submit yu ne mu pu ketang harap. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song